Hey yo. Әлем достасын. Айшуақ Кью алдың каналындасыңдар деген. Сен потом мен пол. Мәлен. Сәкәрім. Короче, достар, бүгін бізде 1000 теңгеге көп зат алады деген челлендж болатын болады, достар. Біздің қасымызда әлі 4-ші бала бар. Әлімжан болатын болады. Сіздер лайктар. Маса арнамызға да келді. Давай тез-тез 200 подписчик жеткізейік. Короче, достар, бүгін бізде деген видео. Короче, мен деген қазір әр қайсымызға 1000 теңгеден бөлетін боламын, достар. Бізде примерно 4-ші бала бар әлі, ол деген әлі үйге келмеді. Екі командаға бөлінеміз қазір. Сол екі командаға бөлінген кезде біз 4-теу боламыз. 1000 теңгеден беріп жатамын, достар. И кім көп зат алады, сол бізде. Как обычно, ештеңе ұтпайды, просто көп зат алған адам ұтады. Ешқандай приз жоқ, жігіттер. Короче, достар, тауып алдық Әлімжанды. Көшеден тауып алдық. Ошақтардан біз қазір достар бәріміз екі командаға бөлінеміз. Әлімжан екеуміз ба біз? Давай Шәк екеуі, біз Әлімжан екеуміз боламыз. Кім көп жатады алады деп ойлайсыңдар, достар? Комментария жазып кетіңдер, достар. Короче, міне мынаған ақшасын жібердік Мауленге. Енді сен екеуің бір команда боласыңдар, екі теңге бөліп аласың. Ал біз Әлімжан екеуміз бір команда боламыз. Сендерге удачи, бізге жеңіс. Кеттік, поехали, let's go. Короче, Әлімжан, тележка керек емес болса да тележка авалдық ал. Арзандарын табу керек, достар. Өйткені деген штуктап и бір зат аналарға айтуды ұмытып кеттік қой. Анау келеді, достар. Мына жақтан алуға болады ба дейсе, тоқта, болады емес, бағаларын қара. И бағаны бағалары барма керек болса, біз достар мына телефоннан калькулятормен іздеп отырамыз қазір. Так, достар, Аленка бізде қанша? 72 ма? 72. Алайық біз Аленканы, ше. Ben olsun ya, arzandan alı gerek, bizi otur gerek o kalayın olsun. Tak nasıl? Bildin kamandımız. Ağlar, çok et. Yani biz asıklayımız. Yapalımız, stopu da olur. Bol. Yalamız sonra. Sprit, sprit. Az kurt, yeng şov var. Yeng şov? Kandı, bir anda yeng. Şutu şey var. Aha, okey. Ben onu alayı kılıçsız. Zor bu. Yee, anayha gitti oğlar. Көмпөт, бәрін құлатсаң бәлі. Екен алсын әжі, ә? Қанша, төртеуін бағасы 134 теңге, 134 теңге алайық қалында. Бұл осындайын алайық. Бағасынша 150 теңге кайф қо. 150 теңге? Бұл, үйі құрт аламыз бізді. Оппа. Оппа. Жырған. Оппа, жігіттер. Аналарға барайық кеттік бізді. Баунти шыты үшін, баунти, баунти ақ. Бір нәрседен тек біреу алу керек па? Иә, бір нәрсе. А, номер 5. Помайын. Құрт алайық. Кет. Құрт шушта сатамы, а? Мен қойдым. Келешкім стола. Екеумізге ма? Розы саған көгім, жапы ма? Жасық шақ. Зор екен. Зор екен. Асы жылтырлайды. Негізі осы алуға болады. Қанша бағасы? Не бар, 85 теңге. Білмеймін. Кеттік баскетбол ойнаймыз, ана. Ойнаймын, қалай ойнаймын, ана. С Новым годом, ребята. С Новым годом. Давай вам. Удачи. Счастье. Счастье. Удачи. Денсаулық. Денсаулық тілеймін, достар. Ақша, ақшаларың көп болсын. Кофе, кофе, кофе. Кофе алайын. Мына жақта 70 теңге деп тұр ғой, мына жақта 76 деді ма? 70 деп тұрдың ма? Андай чайлар болады. Андай біреу алған сияқты. Көрейік та. Сын қап. Плюс 2. Мантис, мантис, көрейік мантис. Ментус 194 теңге. Міне, қара, бабыл 148 теңге ма? Қанша теңге? 148. Желательно, в общем, 158 дей берейікші. Қанша? 153 дей берейік. 153 теңге. Қанша болды? 565 ба. Зор? Супер, супер, қанша теңге?
Doktor. Sen tırmanın oğlum. Osman. Nesin oğlumuz ha? Davay, bakan çık. Davay. No, kanca et. 23 denge. Davay, 123. Ha, 123. 123. Güzel aslında oğlum, görürüz. Kan, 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 mağandı ver. Jansılın bir aksaydın. Jansıl. Jansılın giysi. Takşı mağandı, takşı. Hoppa. Aket, selam. Sen prem kulağıma takkızadı gensin. Dostlar. Zorga Novi Год күттүргөндөр лайктарын бассын кой короче. Мындай подарок сыйлайын ба, кимге сыйлайын комментарий жазыңдар. Эй. Жок болуп кетти. Босату керек. Zor mu? Zor. Kaç alı? Şartları cümlik. 20 tek hesap alalımız hep izin tek şartları cümlik. Tak, hali, hali. Davay, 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 davay. Davay, al. Sakarına pudra aldık o biz. Yeah. Yeah. Git, git, git. 2006 teyze. Dostlar alt dol, kursi. Allah artık karar. Karamandır, çekti görsetinler. Çekti görsetinler, cikler. Kança? 1997'de 19 olsun. 2006 teyze oldu. Çiçerse goda. Kaça kaça? 1981. Kaçan bolsa kaltaңда дейді. Kaltaңда. Kaça zatsın derdi? Айтпайсыз ба? 7 еді. Болды ғой, үйге тексереміз ғой. Болды үйге. Болдың ба? Шығып бол. Өзімізде санаймыз. 44-ке жүгіреміз ғой, диктер. Кет парковканың артына телескіп қасың. Для видео. Аха. Істемес. Кеттік байқа, let's go. Эмі өзім түсірмеп болған ғой, шығып бол. Еді. Тек маулен қана түсті. Мені кет сүрейін да. Таны алды. Міне. Біз Лохтарын еуда шықты. Бізгі 100% ұп тұрмызға қарайшы. Ұп тұрмызға. Е, бұлар. Е, по факту же. Бұлар же екі тек жасапты. Жоқ. Фруктовыйға бөлек төлейсін, ашын заттарға бөлек төлейсін. А, фруктоға ма? Иә. Айтпайсыз ба, бір бокал жаңа алып алдық. Ондай шық көремін. Болды көреміз. Короче, достар, біз деген заттарын әкелдік, үйдеміз көріп тұрғандарыңыздай. Мыяқта төртеміз бір бөлек сыйысып отыр қалып. Иә. Шакан бетін тәл фокус алмай отыр екен, нормально бірақ. Кімнен бастаймыз? Бар, сендер бастаңдар. Тектерін көрсетіңдер бірінші. Чек. Чек бағана неге көрсетіп қойдың? А. 2080 теңге болды. Чек көрсетпеді. Мына. 1997 теңге болды. Иә, достар. Ал бастайық, біз не алдық? Тәптер, достар. Біреуіміз. Кирешки. Екі. Ролтон 3 Яшкина 4 Мындай шоколад 5 Йогурт 6 Микрофон тик бет кешимдер 6 Мармелад 7 Кофе 8 Мындай Алёнка 9 Бискрем 10 Мындай су 11 И мындай су 12 И сосын бизде мынандай су 13 болды негізі достар. Бірақ біз деген правила бойынша дұрыс істемеді достар. Бірдей компаниядан 2 су алып қойдық. Сондықтан да біреу ғана вестеді. Сонда біздің 12 болды, иә? Компаниядан емес, сатып алды. Сатып емес, компаниядан. Даттен. Компания. Мынау таза су, мынау кәдімгі сок. Е, біз мынаған алдық қой оны. Я сал, біреуін алып тастап онда. 12 зат достар. Әке, 13-ті көрейін бір. Вообще бір. Ал енді сендерді көрейік ал. Бізде короче бүйтіп алдық қой, 1000 теңгеден бөліп та екеуміз екі дом заттар алдық. Иә. Бір дом бір дом екеуміз. Бізде 1000 теңгеден бөліп алдық. Болды ма су онда? Болды бір ролды онда. Жоқ, бөлу бөлек болып санадық қой біз. Бір дом бөліп алдық. Теңгеден бөліп қойды. Енді мына су санамызшы. Е, болды мақұл. 10 10 10 мына екеу, бір екеу. Су. Чеу. Чеу. Марай дейді
Bisiv. Bisiv. Altav. Jetiv. Yok. Sigiz. Vav, ne var? On. On iki. Yeva dostlar, ne var? Aslı bize. On üç. On tört. Sani, bu da var. Alma. On altı. Sosun. On jeti. On sekiz. On toğız. Yeva. İki kurt. Nekeu ma? Biz nekeu al gerek et, neyiz sosun. Sana almadıktan 5 alıp 12 sınayımız 20. Çok tamam. Eba dostlar, bizden 7 zatka kurup alğan. Bu mada ya. Ağır ıttı. Bırak bizden videoda dostlar priz yok, sonunda bizge bəri. Al, jing al. Argımız zatı 7 diyor. Çe, bəri bir. Neden basayımız? Ben ojun al. Oleyden bakka bittim. Nan atı verin o. Bağın da büyük bir iş de olur. Bomay eden. Bir de Samuel Tarkun deyip dostlar. Tarkun. Yok gülükler. Kaspi biri olup istoryalarını görsetindir. Görsek be. Görsetindir. Görsetindir. Dursu eken dostlar. Dursu bera. Dursu bera. Sen ben. Baget. Yumarada. Baget diyon oraya kısa çıksere. Bərin boldur. Red samayak da gəlir. Oğuzun cevap gerek biz bizge. Dedin ki 2 oğuzun altı amatta. Bak senden ne istiyor atsınlar? Açılganlar mamurum. Açılganlar mamurum. Ulan amaç mı? Ne zor. Hamber olsun. Pedos, kurayım da. Ben de başka amaç mı? Pedoslar. Hem siz müthiyer de Nurlan'a kıyıta alıp çıramız yok. Ne zor. Ne zor boy? Ben. Ama kaçsa? Yaman. Ay papa boy. Bir şey. Zor boy ya. Ne? Yekim olsun ben alıp çalıyor ya da. Zor boy ya. Mi o? Ne olsa alıcın çeçe fruktuların dem kalayı biliyorsun. Kim jemey qoyatdi? Nima olib jemey qoyatdi? Pulni bo'lsizlik. Nima narsa sen jemey bo'lsin? Bo'lib beraman moment. Ha, nochi. No. Nanday ulkan upakovkalarni ko'rib ko'rishga. An biz nanday olib qo'yib chiqqan upakovka shi. E, biz o'zimiz kichkintoy topmadik-ku. O'rindalar bo'lsin, topgan oldik-ku. Qo'ycha. Potom. Ha, olib senga nima ko'rdi? Biz juda demadik-ku biz onda ichi. Biz kerak shu dorakan. Где как-то плохо. Мама, я сейчас уже. Поймите, что я там. Привет, Оля. Зимза? Мм, меня нанчеп. На сумме, достал, арластер, кроме того, алдом. Давай. Ну, алло. Если не экспорт, басында, шинель, Ha, toltırı üretme o. Şimdi basın. Oy, 112 derdi batar dostlar. Ha, paketin içine salıp cız. Oy. Bileyim miyiz? Elimden bileyim miyiz? Mende ne yaptı bardak kırmızı yokken yok. Minecraft derin açı nömerde elimden olsun değil dostlar. Berk yüreğimiz, dedim olsa. Berk koş. Berk olsa. Samay qalıp, lahtıran çalmış. Bola de olsa. Sen üçün sen vermesin kız işimiz. Bola yemiş o. Bola yemiş o. Kadın da mızday kofi bola diyor. Ne var o? Ya alo da geliyor. 20 dağım çıkmayın cevap. Bir temiz. Alo ka zor. Oh, Allah. Play, play. Oo, adem. Kameram nasıl geliyor mu? Ozak. Ha, ışık görüyoruz aldı dostlarız. Dey, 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 dey. Çoğuz da. Ya, ben koç saptız o. Ben şey, yogurt. Ben de yok yogurt. Ben de yok bugün. İşbeyak koyunlar dostlar.
TikTok. Айттым мен со видео кезде айтканым. TikTok. TikTok'ta TikTok ortağında. Жоп, айди кан кан кошту керек кой жоп. Я. Кан айт кофе болот. Я мынау. Тахырды пудра алып койсо. Мынау. Итак, кан пен болот. Жок. Кан пен болмайт. Бул молоко, не, сухое молоко болот. И кан кофе. Тахырды пудра болсо. Биз кинде кара триводон деген жок кой мында. Ауда триводон. Тахырды болот ой эле бәрі бір. Ішінде. Бәрін ашсам ба? Тағырына пудра осып керек тұрсар. Эксперимент осы. На сахарына пудра ма точно әлде кәдімгі қант па? Момент. Сахар пудра кәдімгі қант па? Нормальная система болды. Болды, болды, болды. Кетпейді. Кетпейді. Дұрыстап көрші онда. Камераға көрін. Болды тартыңыз ас қолын көмек пивотын жап. Болды ма? Бәрін жасы. Мен бес қарап. Болды, нормально, нормально. Пойдем. Қаласы көрейік ал достар. Басқа не жеуге болады? Не алдыңдар басқа? Көп еді ғой құрттар. Құрт. Сағыз, аңлат. Құрттымен шек. Насу мен дор кетеді. Мынаны 80 теңге алып ішінде шақшы. Багет, жалғыз өзің тауысатын болдың ғой. Бай, достар, кешіріңдер. Ата болып кетіп кетті. Мен жігіттер. Сезімге беріліп кеттім. Мал екенсің ғой сен, ә? Багет, сен ба ойланып тауыстың ғой бәрін. Жеп, мен вообще жеген жоқпын ғой, ә? Отырып алып, жалғыз өзің жеген ғой, достар. Достар, осындай кофе ішкілеріңізде қант алыңдар, сахарды пудра алыңдар. Более менее нормально. Дәміңіз бағанағыдан зор болады, бағанағыдан. Дәмі тема болады, достар. Мына екеуін алып жұт жіберсең, ә? Біз достар қазір ролтондарды жемейміз. Бұл ролтондарды қазір видеодан кейін жейтін шығармыз, өйткені мынаған такая ыстық нені жеп отқан вообще ыңғайсыз кәдімгі ролтон. И йогурттарды да видеодан кейін шығар. Достар, үйренді достар. Жақындатшы мына. Мына қойшы. Болмайды да. Мм, фигня. Нормально. И не қалды? Біз еще баунти алайын дегенбіз ғой ғой. Екі штук алайын дегенбіз ғой. Крабы жетпейді ғой. Алдыңдар ма? Амал қыра. Молодцы. Не ну, мына жерде тұр. О, май. Мына жерін түсіп жүрмін. Просто киви болған екен алдым да. Ой ма? Құтылай ма десем? Құтырламай мен? Құтырламай десем. О, бұл құтырламай деп. Я құртты құтырлап көремін. Мынау не? Құтырламай. Тағыл ғой. Бабол. Жасық шағымыздың сағылды ғой. Жүр түсірмейсің ба? Жүр сен жүр тұрғатын. Гардероб, гардероб мы сейчас. Да, надо вот на один. Он. Это на наклейка что ли? Он на дом что-то чалаш какой. Кирилл, ты на один. Ой, чак. Ты на чем надо? Легенд сайн, шаша вот так. Ну, кто это элемент? Опа. Истилде ма? Истилде. Жамағат. Сойдық. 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 Мам, шейім да мен онда? Да, мен алып қалайын мен. Шейім ба? Шейім сасын. Айсұлтанға шей берсін. Шей берсін бола ма? Кегіп тамыз, ере. Шей берсін бола ма? Айнаттан бар да, ол вилка алып кетейді. Жоқ, шей. Вилка, бача айналып. Логика, вилка мен. Осы жерде ана болып қалмасам, вилка дегенде. Көк түсі адам шығады, басын айналып. Короче. Көрінсің. Көрсек көрейік. Мына ешқайтын демейсіңдер ма? Бәрін жеп салып, кедешке барады, ол да жоқ. Нан ойлады, ол да бәрін жеп кетеді осы. Жеп көріп кетті. Жоқ, қалған жақтар бар достар. Ролтон қалып достар. Кетодан йогурттар қалып, тағы бір екі йогурт тағы. Солар қалып болды. Кейк болды, болды. Қалған бәрін достар біз жеп қойдық, сондықтан... Достар, карамель латте дедім. Зор карамель ұнататындар. 30 зат алып едік негізі. Яйда кетті ба? Иә, бәрін қосам 30 зат. Бәрі қалды.
Okmaska ne diye veririz odur al bitti zatlarımız dostlar. Bugün videonu ayakta edeceğiz. Ha? Ha? Şey şey. После плотного обеда по закону Архимеда. Ладно, че, короче, достар, осы мен видеоны аяқтай кетеміз онда, достар. Сендермен болған мен Айшуақ, мен қасы болған. Әлімжан, Шәкәрім және Мәулен достар, Instagram-дан ссылкасы описанияда болатын болады. Міндетті түрде кіріп тіркеліп кетіңдер, балдарға келесі қандай видео түсірейік, достар? Осындай контент ұнаймасаңдар, комментарий жазып кетіңдер. Сау болыңдар.